Arui rāzangkahaiya Tangkhul Mayang Lalongna thāda program semkahaili rāzangkahai nathum khararnao, ojā ngarābing, ishiwui committee president kala khayāshilāk kahai panelist, Mister Luckyson Kashung, thāda nathum katongli thāda iwui salam kala ningshi phongshokda lei. La arui ishāvā long, ishāwo long, kala iwui cousin da, thāda athumna rāngarum chiwui vang ningshi changkhatda. Thāda atam kachida, thāda support mission chiwui vang ningshi changkhatda. Arui ina thāda hili nganinglaga nathumli tamchitheiki kaji matik maningmana. Tamchitheila matamchitheitheimana. Thāda hāngrāksei jiakha ishi katongawui ngachaili thāda ina ngazanmeithui sāki kaji. Thālala ili thāda atam khuimilu, share sāmilāklu jiakha thāda atam iwui khangachee kayākha leisālala thāda ina thāda kharālāka. Iva tuila chungdala mamatuiphungmana. Thāda mina ngahānlala thāda ngahānkākahai thāda ningliva ngahānkāhailaga thāda ningli thāda machukpam yang. Thāda mili thāda matailāk eina thāda yaruili thāda nganinglaga mic li singlaga khamatui first time na. Ina hi masāngaimeithuimana. Kathākha jiakha iwui khangazan thāda makashung leida. Ili arui Mister President na approach kasā atam tharan, iva firstly mamayāmana. Laga machuklui, machuklui jilaga thāda ithumwui khanuithot shokrada kharibing thāda iwui eina thāda ina khikha masāhaisālala iwui eina teomeikhala angle kateonao einala mi akha khanimangnala tamkhuipaisākhava da machuklui, machuklui jilaga as thākhava unglāksana da thāda khungna. Arui ina hāngkhangaila thāda kachungkhala lei. Thāda ina mahāngkashokla miss out sākahaila kachungkha leisāpapamra. Chieina thāda ithum maisā eina thāda nganāngarumsei. Arui i nganuilakha eina haophokhaosei. Thāda nganuilaga thāda i lairik katam hila ningsangda matam. Thāda nganuilaga lairik pāli maningsangla thāda khangareo pāli martial arts li thāda ningsanglāksai. Thāda ishāwo i hi kasāngkharei hi ishāwo shiwuili pamkahai. Ishāwo hila martial arts li ningsangnaida ilila thāda kakatom chi. Thāda athumwui kakatom china ithumla thāda interest rei kāmei, kāmeilaga i atam kasāngkha chithāda ngareo zatsai. Thāda chithāda ngareo zatlaga iwui lairik pāva spoil sāhao. Lākashong jiakhava lairik thāda mathān matamsālala martial arts khangareopa hina ili discipline shape sāmi. Nganuilakhawui eina i aja rāshungda ili thāda nisha masingngasakmana. Thāda chiwui ringphāla ringphāi. Kha lairik nganuilaga lairik mathān makatamwui regret kasāla kachungkha leipapamei. Arui example akha sāda yarui mangāli matuilu jiakha mamatuikharar, mamatuitheiki kaji. Chieina nganuilakhawui eina thāda rarkālaga class 10 kupkahai thili thāda i saili lohun kapamei. Thāda black belt thākhuilaga i Mumbai li tāhaora da thāda machukai. Ot khaleili tāsāhaora da thāda Mumbai tāhaowa. Mumbai tālaga thāda Hindi la mashā, English la masāthei. Thāda khongphei kapheoda thāda restaurant li vā, ot sāra da interview la vā. Laga chiwui atam chili i kuisam la sangsā. Laga kuisam ungchāpai fulo jihaowa. Nakui samba machapngai. Chieina thāda ot phāralai la mungthu. Thāda, thāda atam zingkum akha kathā chi chithāda struggle sārai. Chieina thāda ikhalatta phaningkhuilaga, ili mipaknala mahāngmanei. Ikhalatta phaningkhuilaga, lairik ungtamkhuiphara da i hanunglui. I Shillongli zingkum khani ta ungtamkhui. Thāda ikhalatta tamkhui phalungra chi hi chiwui kachot struggle kasā chi. Chithāda masākhangaimada tamkhuirakla da i ningsanglāk eina class thāda zingkum khani BU ungtamkhui. Chiwui katam alung chili thāda iwui ningkasang chang chi topper shokmaraowe. Thāda ningkasang chang chi. Nganuikhavai eina chithāda tamkasi chiva kayākha phāra da phaninge. Kha BU result kashok atam tharan third eina shokrasai. Kha chila ringphāna khaine. Chieina, chithāda ishiwui college exam marālāngakha ili ishi Shillongwui ENAC, Adventist College li tamei. Thāda ishi exam chi mashok, makupnālānglaga ili chili ishiwui campus compound chili lairik akha tātungsaiwo. Chi lairik chi INIFD wui Fashion Designing, International Institute of Fashion Design da arui ashiwui booklet nao akha, ashiwui college wui thāda hithai hithai chi thāda chili pākhui samphange. Chili ina pākhayang chi thāda fashion designer hi tamkhuihaiakhava Paris, Milan, thāda New York fashion capital li thāda ot sākha tolop chi lakh akha tangkhai, lakh khani chieina thāda ot haophokra da thāda. Thāda chikathei chiwui thāda kakao ring thāda chi lei da thāda ina hiva tamkhuingainai da thāda chili phaningkhui samphange. Ili i nganuilakhavai eina thāda kashan chon hi thāda second hand eina lokhuilaga modify sākhuilaga ningsangna sā chine. Kha chiwui atam chiliva thāda hikathā career guidance la mangavāsāmane. Chithāda fashion designer chila matheimane. Arui ina tailor akha vākhopching chipa china ili, na designer vātamlu. Laga ini dukan shosei. Ina khopra, nana design sālu, ini dukan shosei yo ji. Ei ji. Kha designer chila matheisāmane chiva, chiwui atam chiliva. Kha ina lairik chi theikahai atam tharan, oh, designer chi hithārmo da thāda phaningkhui. Da chithāda sāda i Shillongwui eina shimungwui, ishāva ishāvāli khararchan sāi. Da hi tamkhuiki kaji hi thāda ishiwui capacity la maleiphalungmane. Thālala, ai, shimkhurli khararchan sāyangsei da ishāvāna uncle akhali, arui vāhāngsei, ngachonmikhavai vāposei da, ishi uncle akhali vāpoda nala ai ngachonmira jo. Chieina ei da i Mumbai tāhaowe. Iwui katam chi, INIFD, International Institute of Fashion Design da chili admission wui vang vāngahān inquire vāsālaga fees hi zingkum akhawui 60,000 zangra ji. I hi diploma zingkum akhawui course khui, iwui fees chi 60,000 dai. Kha 60,000 chi saklāk eina thāda atamli mamirarmada, fees la atamli mamirarmada chiwui katam chiwui struggle kachungkha face sāi. Kha sākahai jiakhava, thāda ithumna kaphaningliva, ai sākahai da phaninghaomane. Kha atam chili, atamli mamirarmada, thāda atamli mami, fees chi atamli mamimada thāda chiwui problem kachungkha leipapamei. Chimang, fees chimang maningla expense la tarākha shokpapamei. Chieina arui chili tamda leilaga Salman Khan wui stylist Ashley da, ana chili workshop akha rākhuimi. Chieina ana iwui sangda khalei ina dress, iwui long pant ina modify sākahai chi, or ina bag semlaga ina kaphung chi thāda arui ningchāngnaowe. Chieina chiwui atam chang chili ana Salman Khan wui movie London Dreams kapsai. Chithāda Samankham long pant modify sāmilu da, long pant phangā, jacket lokhommilu da, thāda mi. Chieina ina chi modify sāmihaowa. Laga chiwui atam chiliva Salman liva masamphangmana. Ara college chi tamkupai phunglaga i hi ot phāphok haowa. Ina ot akha zingkum, apam akhali vāsai. Chili vākasā chi, thāda Mumbai lila tāthathar sāthuihaolaga tui kathāla akhala masāthei, mashā. Laga ashiwui order chi US wuina client na. Chithāda order chi follow up masāra chi. La thāda ashiwui Indian outfit sāhaida thāda dupatta, churidar, lehenga, sherwani, thāda akha mathangmei chi. Chithāda iwui nervous kazat. Thāda follow up masākharar chi ashina theilaga ai, aja kachāng eina ngasāmhaora yo jihaowa. Chieina kachāng akha sālaga tanghaowa. Chieina ot katei phālui. Ot katei phālaga chili samphangda zingkum mati i chili ot sārai. Eina chili zingkum mati ot kasā chi i thāda just atamli vā, atamli ung majimana. Ngayā shing unglaga i ngasotnaobingwui order khuilaga ngayā ungkhop thai. Thāda chithāda sārāshunglaga ishiwui ina zingkum mati ot kasā chilila thāda ina kakmaman, thāda ina katong handle sālaga chithāda rai. Ina chi sāmamanlaga atam chili Lakme Fashion Week Gen Next hi phaolāk eina leisai. Lakme Fashion Week wui Gen Next hinava kathā khala jiakhava designer, established designer, emerging designer, thāda designer khakhabing chili ngasoda platform khami akha ngasai. Chi maningla katei eina direct rāda kaji saklāka. Chieina Gen Next program chili, Gen Next program hi competitive sālāka. College wui einala direct shoklaga rāzangpai. Nana ot katei kateili sālagala rāzangpai. Kha hi thāda India wui eina katonga mi 400, 500 applicant rai. Chili mi phangā tharuk chimang select sākhuina. Chi atam chili ilila select sāhaowa. Chili sāda, thāda chiwui select sā chiwui ringkaphā chi. Kha, kathāda semra chiva maphaningluila thāda ringkaphā chi. Ara chiwui fees ngateida rāluikhan, kha iwui pheisāva akha makhalei. Chili fees shokki kaji hi at least 60,000 fees hi chimang chi khui. Kha chila akha makhalei. Kha kala mailāk eina ishiwui director, INFD Bandra chiwui center chiwui director pa china ningyāng ungnaida, ashiwui institute wui eina thāda ili select sākhuimana. So far, mi kapākhali select masārākranga. Thāda awui ringkaphā chi ningyāng ungnaida ili, nawui fees chi ina sponsor sāmihaora chi. Thāda ringphānai. Chieina arava iwui collection chi semuse, chieina chila pheisā hi kali posangshiklang, khipāli poshiklang, thāda kuisālāk eina leisai. Chieina ishi ot kasā pashi chi, ina Amber and Shirin li ot sā pashi china, ashi chila i shokhaora chi ili thāda shivamnai. Ara na shokhaiakha nali nawui hi khipāna replace sāra da. Da chili ngahaoda, nathum apam ngatei ngateida nganing, otpam nganingreira. Hili nganingda khalei chi nawui ot responsibility chi. Na shokhai atam tharan, nali kahaoda leila, nali miss sāda leila, chikathā mi avung sāda ot nana sāda khalei chi sāngasakngai. Na shokhaila makaimana, a reilakha. Chithāda masāngasakngaimana. Na shokhaiakha da malung kakazā chi. Ili ina ot kasā pashi chi, i shokhaora chieina ashiwui katan. Thālala khi upai lei. Nana sāki kaji collection chi ishiwuili semkhuilu jihaowa. Thāda Ili thāda ngachonmi khavai apong chi, angle chi makhalei atam tharan, thāda lumashan, thāda Varena lumashanmida, akha leisā, akha leisā chi chi. Ningshi kachangkhat e Varelila. Chithāda show chi collection chi chithāda semkhuila ithumwui traditional chieina ina sāda, thāda ili publicity la kachungkha samphang sāka. Show kupkhaleoda pheisā akha rā maleilui chi. Arui chiwui atam chiliva magazine kathā, newspaper kathā, i paona sai. Chili thāda flash sāmi, thāda photoshoot sālaga chili sangmi, ili photoshoot sāsei rāro, interview ma rāro chila vāvai pheisā rā maleisāmana. Chiwui atam chili ishāva eina ishāvāla kai, show kai yangi. Ngazin vākazā thangzāvai maleisā chi. Chiwui katan miwuili room kateonaoli ishi family katonga naplaga pamai. Chieina ishāva ishāvāla Mumbai makārākluimana da hāngai. Chiwui kachot chi. Chithāda sāda zatrā mamānlaga, iwui ngasotnao akha, thāda partner sāsei, ini help, ini sāsei da, ini zingkum akha try sāngai, kha workout masāthui. Thāda kaphaning ngateingaroka ida thāda, as, thākha va ini ngateida sāngarok haosei da ngateida sāwei. Chieina 2014 li i ngateida sālaga i, as, arui ina 2012 li show sākahai hi publicity vang va mathānaire, kha business vak va maungtāthure. Chieina thākha va chiva ngache letter ina sāyangre. Letter ina ngareoyangsei da ina chili phaningkhuilaga ina letter ina collection semlaga show chi successful sālāk kahai show ngasai. Chiwui atam chili Hrithik Roshan wui Bang Bang movie kapsai. Chiwui stylist pa china iwui collection chi theilaga ningyāngngai. Chieina ana Hrithik wui vang chiwui laa chiwui vang da khui. China first Hrithik wui ot kasāng sai. Arui Salman ini kathā samphangkhala jiakhava, awui movie Sultan movie chiwui vang jacket akha semmilu da. Chieina Diesel wui jacket akha vākhuilaga chi modify sāmilu da hāngai. Chieina ina Diesel wuili vālaga, vāphālaga thāda size chi awui measurement athishurda maungtāthu chi chieina, as, theithātra kathāra khala chieina, ina semhaoki da ina hāngai. Chieina awui stylist pa china, ai, shava, ayarwui brand ningkha masangmanei jao. Chieina thākha size hi kathāda lei, hithāda semhaomala jiakha, ai. Da last li phaninglaga, ai, ta nana semhaolu da ili hāngai. Chieina ina semhaowa. Taila ningsanglāk eina mathālāk eina semlāka. Chi semlaga thāda ana ningyāngnaowa. Chieina IIFA next li IIFA la rāluida, IIFA award vang jacket khani kathum semmilu jao. Chila semmi. Laga ngazin shong chi ana, nawuili jacket khalei katonga khuirālu ji. Chieina ina jacket mati phangā khuivai. Laga thāda ina chili vālaga confident leilāk eina ina hithākha nawui hi athumva thāda phasi sānai. Iva hithāda collar maningchāngmanei, sāngna kahai chi maningchāngmanei, fitting hi loose tight abang thāda restriction wui restriction mangai. Kha ina hithākha phāmeira, hithāra, hithāra, hiva hithāmihaora da ina confident leilāk eina kahāng chida ningyānglākhao. Laga chingli chithang ngayā chi a hi IIFA award ngayā awui flight nei. Chida ngazin shong chi ina shim ungkha ngalāngda ina ungsak paipai sāmiserlaga thāda khuivāmilui. Laga thāda awui ningyāngkhaung chi athumna asta trust gain sākahai chiwui thāda kaphā chi. Ana chithang wan chi ili hāngai. Aruiva aja thuida iwui any show, movie wuila katonga nana semra da hāngai. Da ana ili chithāda promise sākahai chi arui aja rāshungda thāda awui ot sāchingda lei. Awui jacket chungna semhaida ara awui order lāka tan chi. Ara khi design semshikhala chiwui kuikasā. Ara Big Boss la nganailuire. Thāda, khangai chāda semhai kha, hiva ngavaire chao. Hiva semhaire chao. Laga awuiva thāda anava experiment sālaga chāchā khamaiva shira maning, awuiva hithā phalungra, hithā phalungra, apāng hithā phalungra, collar hithā phalungra hi leida, tarākhala mangareopaimana. Chieina chotlāka. Apong kateina chotlāka, apong kateina ringphāna. Arui, iwui haophok kathar chili, Shah Rukh Khan li try sāngasakra da iwui jacket khuivai. Ina maningla athum stylist bing china iwui label chi khoktāmilaga khuivai. Iwui chi theihaiakhava Indian brand na chi theihaipaishina da athumna thāda chithāda khuivālaga ungrāsai. Da label hiva kathā kahai khala matakāruimana chieina. Ava Indian brand wui ayar mang sangai chao. Thāda chiwui kadan thāda malung khavātla hāngpai maleimana. Da chithāya. Aruiva ina awui movie khani kathum sāmidalei. Aja rāshungda awui ot mang sādalei. Thāda athumna maningchāngmana, masangmana chila thāda ithumwui sangkhuihaiakhava thāda khamathā chi sangyanglaga, masangngaimana, matheimana chisālala sangyangkahai thili thāda mathākhamei athumli mathākhangasak. Chithāda athumwui ot tarākha sāmidalei. Chivang ningshi changkhatda. Chithāda mathang mathang thāda, actor bingwui, ngasotnaobingwui thāda ot sāmi. Chili ot kasā ringphāda ringphānai. Atamwui aman kasak. Kapamla mapamkhuiphāmana. Chālala mamangkhuiphāmana. Ngalang ngazār chang chi. Ithumwuiva thāda aja mira kho, athumwui movie kathā, shoot kathā hi atam hirankha schedule sāhailaga well plan masāmana. Katheiva well plan sāhailaga outfit pa hi ngacheiung ngacheivā sālaga last minute li chi, hipa hi khanao thang shoot na. Chihaiakha, aja eina haophoklaga thāda mangayā mapila. Ishiwui work timing va 11 to 8 na. Kha ishina sāda khalei hi 11 eina haophoklaga, 11 to 11 hiva thāda compulsory ungtai. 11 to pung 2, ngayā pung 2, ngayā pung 4, pung 5, thāda kasāngkhalei chithāda sārai. Da ina hithāda ngachāngshilaga, thāda ina sāran chila athumna sāhaoranu da, thāda kapikhui, relax sākhui, thāda ina enjoy sāpam nganaosi chiva, ili ot hithāda masamphangmara da. Kha iwui hotkhanā, iwui hard work, iwui thāda ina faithful sālāk eina iwui ot chili, iwuiva hi maningkha source katei maleimana, chithāda thāda ina full dedicate sālaga i ot sālāka. Chi athumna theilaga athumna ningyāngnai. Mumbai hiya Bollywood wui apamna. Athum hi phālala masamphang, thāda readymade hi phālala masamphangna jiakha last minute li ili rāra chi. Awui vākha, awui vā sāpai haora chi, thāda last minute li thāda rā chi. Laga changchangda last minute chili ina sāmi, sāmi chi. Atam leikha athum ayarli shopping sālaga ayarli vālo khuihaowa. Da ithum chi chithāda ot sāi. Da company akha run kasā hi chotnai, kasaksaknai, pailāka, saklāka. Team machākhava, chiwui kachot chi, kha team chālāk eina set sākahai chiwui ringkaphā. Nana chi sāo, chi sāo, ana chi sāo, chiakhava, phatta, zimiksho akha productive sālāk einala sākhui. Kha chili ngachāngshi pamhaiakhava, zimiksho chi aremana. Mumbai li ithumna pamda khalei hi, thāda pung eina thāda leilākda khaleina. Ithumwui expenses, expenditure hi ayāna. Chithāda sāda, atamwui alungli expense wui athishurda okathui sāhaida ithum hi work hard sāphalungki kaji. Arui aja rāshungda ina nganuilakha iwui eina haophoklaga, iwui brand launch kasā eina haophoklaga ili kum kachida thāda mathang mathang thāda chuikāngasaka. Kum khanidala thāda suitāhaowa, khananghaowa chila maleingasakmana. Hi Varewui lukhamashanwui mang einana. Thāda atam kachida seihā sāya. Order maleiluimana jiakha seihā sākhuilui. Thākha order hiyākha khuirāla sā. Thāda atam atamli thāda seihā sākhui, order samphang, hithāda zatrāchuma. Shimkhurwuibing, mibingna seihā sākhami, church mina, ngasonaona, thāda atam kachida seihā sāmichinga, ithumwui vangla. Athumwui seihā sākhami chi mangā eina ili thāda mangā khuida pamngasakda khaleina. Chieina ina thāda khanuithotli hāngngaiva, arui tamda khaleibingliva, matailāk eina ithumli aruihon sāzangmeithui chi chi. Video game, game wui aming chi malaira. PUBG. Katongana chi ngareo pamlaga thāda atam chi chi thāda waste sākahai chi. Chi hili sāzakhamei maleimana. Hi khangareobing hiva future mashitsangmana. Chieina kashap eina tangda hi mangareoki kajina. Arui ina hāngda khalei hi, hili rāpamda khaleibingli kahāng maningmana. Online li pamda khaleibing, kateibing, yangda khaleibing, naoda yanglala, hi ngareoda khaleibing hi mayang, hi ngareoda khaleibing hi nawui future va sakda lei. Chieina kashap eina tangda hiva mangareokhavai sāki kajina. Arui ina khanaowa sāda hāngkhangaiva, work hard, stay consistent, have patience. Result will happen over time, not overnight. Your time will come definitely. Hi hāngngai. Seihā kasā eina ngasoda atam kachida hi mamalaila phaningung chinglu. Hina khangachang sāuke, ningshirāke.